lala ngikutshele mhlawumbe ucathi ngiyadlala wenza isono uthi ngiyofa ngiveza umunwe na athi umzimba wami lo ngifeba ngawo akuwona wakho umzimba naqale nayizwisa ubunani ngesikhathi senu kodwa ngifuna ukutshela mntaka baba ngifuna ukutshela nawe emlalelo khona ukuthi khona indlela ebukeka inhle emehlweni omuntu kodwa isiphetho sawo ukufa noma ungahamba nabangani nikhohlisane niye kwibhesh kodwa egcineni usazoma phambi kwesihlalo sokwahlulelwa and mawuqeda ukwahlulela uzoyokusha elangamini elingaqishi ompethe yakhona ayifi endaweni yobumnyama ungcono nobumnyama baselokishini ilalela yazimba ibutebhlungu nabazali bazotholakala basajola basakhotshipa baya out abadeyithana bagcine bedeyithana nasempedeni Jesus ngashumayela namhlanje kwathiwa kwenye indawo soba ne-cleavage celebration soba i-cleavage lama umuntu wesifazane athi megqokile ubrowse uvela uveze inzansi lamabele avele onke ukuse kuvuka imizwa yendoda No, I've got it. and lento senzeke ebandleni kubantu abasingisiwe abantu besifazane wathi umoya ingcwele babuze amasulmani njengamasulmani benze njani basahlonipha imithetho kaAlla kodwa abazalwane besindisiwe bathi asiphili ngaphansi komthetho siphila under grace lingakwenza ukukhuleka kwenu kuba yithuba enyameni abantu besifazane njengamanje oh brother bamithisa phakathi angibablame indlela osister abayipresenta ngayo ngashumela namhlanje ebusuku aveze icleavage yonke aveze isisu sonke ngaphandle inkaba okuvela noboya indoda uyacula ulithi uyi praise we give you all the